Assalawma áleykum barshańızǵa, qúdirli musılman xalqı. Keshe hámmeńiz esitgendey, Aqtaw-Beynew tas jolında iri kólik apatı boldı. Altı birdey azamattan ayırıldıq. Hámmesi de shet el azamatı, awılımızdıń adamları, Qaraqalpaqstannıń. Morgte turmız. Qarjılay qol kómek kerek bolıp atır barshasına. Keshegiden beri sbor ashıp jıynap atırmız. Allambergen degen jigittiń schyotın jazıp qoydıq. Mına jigit boladı, ózimnen keyin. Assalawma áleykum, musılman qáwimi. Mine, bizler kómek qolın sorap atırmız kesheden beri. Mına eki sábiy, qasında anaları bar. Altı azamattan ayırılıp otırmız. Sodan kómek soraǵımız kelip otır. Mına jerde tuwǵan-tuwısqanları bar, apaları bar, aǵaları bar, inileri bar. Sol mına oraza ayında qılǵan niyetlerińiz qabıl bolsın, Alla riyza bolsın. Bári de kelip atır, mine, qol kómegin sozıp atır barınsha. Bul jerde hesh qanday belgilengen muǵdarda ne joq. Kóńlińizden shıqqanı bolsa, mına tuwǵan-tuwısqanlarına, nede, orazada niyetlerińiz qabıl bolsın. Mine, kelip atır, bárinen de raxmet. Mına apaları, aǵaları. Assalawma áleykum, xalqım. Mına keshe Beynew-Aqtaw jolında jol apatı bolıp, sol mına bawırlarımızdan ayırılıp otırmız. Soǵan qol kómeklerińiz kerek bolıp tur. Oraza ayında barıńız. Assalawma áleykum, xalqım. Mına kesheden bergi bolıp atqan waqıyanı ózińiz de kórip otırǵan shıǵarsız, xalqım. Mınanday jaǵdayǵa túsip qalıp otırmız. Adamlarımız bári, altı adam ketip qalıp otırıptı. Sonday esitip otırǵan shıǵarsızlar bárińiz. Osınday nege kómeklerińiz bolsa, iltimas sizlerden. Mına jaǵdayları awır dep otırıptı. Sonı alıp ketiwimizge sizlerdiń kómeklerińiz kerek bizlerge qarjılay. Alla razı bolsın mına oraza ayında. Kaspi Gold nomerimdi ayta keteyin, Allambergen E dep shıǵadı. 8778 620 11 11. Raxmet. Allanıń nurı jawsın sizlerge. Alla riyza bolsın. Mına qılǵan sawaplarıńız Alladan qaytsın. Raxmet.